Ayağını bir oynat bakalım. İleri iyice oynat. İyice. Tamam. Geriye doğru al. Tamam. Güzel. Bacağını biraz kaldır yukarı doğru. Kaldır. Tamam. İndir. Çok güzel. Tamam. Tamam, çok güzel. Zaten başka da yapacağımız çok fazla bir şey yok. İyi, gayet iyi hastamızda. Hastamız 24 yaşında erkek hasta. Bize trafik kazası nedeniyle birçok kere ameliyat olarak gelmişti. Biz de enfeksiyon nedeniyle birkaç kere ameliyat ettik. Fakat bir türlü bu femur dediğimiz uyluk kemiğinde enfeksiyondan baş edemedik. Aradaki segmenti, kemiği, enfekte kemiği çıkardık. Birkaç kere daha antibiyotikli uygulama yaptık ama sonrasında da bu enfeksiyonun geçtiğini düşünerek protez ameliyatı uyguladık dizine. Fakat bunda da yine enfeksiyon tekrar edince hastanın bacağının kesilme durumu ortaya çıktı artık. Biz de hani sık yapılmayan bir operasyon planladık. Hastaya anlattık. Ekstremitesini kurtarabilmek için rotasyonoplasti dediğimiz aşağı taraf sağlam vücudun ekstremitesinin yukarıya doğru ters çevrilerek yerine tespit edilmesi, Vannes dediğimiz bir operasyon yaptık. Böylelikle hasta daha rahat bir şekilde protez kullanma imkanı elde edebilecekti. Hasta da bunu kabul etti. Bu çünkü bizim toplumumuzda sık kabul edilebilen bir yöntem değil. Çünkü bacağı neticede ters olarak dikiliyor hastaya yukarıya doğru. Birkaç özel durumda yapılıyor bu. Yani genelde doğumsal anomalilerde yapılabiliyor. Bacak proksimal femur yetmezliklerinde yapılabiliyor. Veya işte tümör rezeksiyonları sonrasında yapılabiliyor. Bizim hastamızda da işte enfeksiyonu vardı. Enfeksiyon nedeniyle böyle bir operasyon planladık. Literatüre baktığımızda da enfeksiyon nedeniyle de çok fazla bu operasyon yapılmıyor. Ama şükürler olsun ki hastamız hani iyi, sağlığına kavuştu. Şimdi protezini de yaptırdık, inşallah daha rahat günlük hayatına devam edecek. Teşekkür ederiz. Hocam hiç bozmuyor. Hastamız 24 yaşında erkek hasta. Bize trafik kazası nedeniyle birçok kere ameliyat olarak gelmişti. Biz de enfeksiyon nedeniyle birkaç kere ameliyat ettik. Fakat bir türlü bu femur dediğimiz uyluk kemiğinde enfeksiyondan baş edemedik. Aradaki segmenti, kemiği, enfekte kemiği çıkardık. Birkaç kere daha antibiyotikli uygulama yaptık ama sonrasında da bu enfeksiyonun geçtiğini düşünerek protez ameliyatı uyguladık dizine. Fakat bunda da yine enfeksiyon tekrar edince hastanın bacağının kesilme durumu ortaya çıktı artık. Biz de hani sık yapılmayan bir operasyon planladık. Hastaya anlattık. Ekstremitesini kurtarabilmek için rotasyonoplasti dediğimiz aşağı taraf sağlam vücudun ekstremitesinin yukarıya doğru ters çevrilerek yerine tespit edilmesi, Vannes dediğimiz bir operasyon yaptık. Böylelikle hasta daha rahat bir şekilde protez kullanma imkanı elde edebilecekti. Hasta da bunu kabul etti. Bu çünkü bizim toplumumuzda sık kabul edilebilen bir yöntem değil. Çünkü bacağı neticede ters olarak dikiliyor hastaya yukarıya doğru. Birkaç özel durumda yapılıyor bu. Yani genelde doğumsal anomalilerde yapılabiliyor. Bacak proksimal femur yetmezliklerinde yapılabiliyor. Veya işte tümör rezeksiyonları sonrasında yapılabiliyor. Bizim hastamızda da işte enfeksiyonu vardı. Enfeksiyon nedeniyle böyle bir operasyon planladık. Literatüre baktığımızda da enfeksiyon nedeniyle de çok fazla bu operasyon yapılmıyor. Ama şükürler olsun ki hastamız hani iyi, sağlığına kavuştu. Şimdi protezini de yaptırdık, inşallah daha rahat günlük hayatına devam edecek. Aynen, çok güzel.
Mehmet Ali Hoca gitti mi ya? Öğleden sonra falan gelecek. Tamam mı? Yok işte. Bir de biz bir fotoğraf çeksek olmaz mı? Olur. Tut bacakları. Geldi. Bakar mısın? Hocam Tamam. Hatta sen var şu bacağını yukarıya doğru kaldırmışken de çekebilirsiniz. sizi bu salonu sola Tamam. çekelim. Tamam gel bakalım. Heh, gel Ali. Ne yapacağız biz anlamadım. Fotoğraf. Pardon. Yatağında da var. Fotoğraf. Şöyle bir şey. Ha. İşte yani şöyle tam şöyle. Şöyle çevir. Şöyle çevir. Etekleri çevir. Çevir. Çok güzel hocam. Evet. İyi çevir. İçini çevir. Tamam çok güzel. Kaldır. Evet. Kaldır. İndir. Gece mi yapıyor? Şu an olmadı yani insanlar hatta saçma bile algılayabiliyor. Mantığını anlayamayabiliyor. Tamam işte ya. Aynen. Bu da haber için değil. Tamam. İyice kaldı. Gazetesini, hastane basın birimini göster. İçe dışa. Tamam ben size haber istiyorum tekrar. Tamam. Sağa. Sola. Sola çevir.